Oh, anak buahnya mulu tuh. Itu motor malah di situ lagi, Bon. Oh, anak buahnya mulu tuh.